Dan Williams ar meddiant. Mewn â hi i Jordan Williams sy'n ceisio troi Sanca. Brobl. Ond troi'r amddiffynwr yn rhy hawdd. Y bel ar draws, arbediad gan y golwr. Ac oedd angen i Alex Pennock fod yn gadarn. Ryan Brobl yn curo Joe Lloyd. Ond yr ergyd yn syth at y golwr gan Wilson. Y gic rydd yn cael ei chwipio mewn. Pennau fyny amdani, a Jordan Williams sy'n penio i gefn y rhwyd. Mae'r Seintiau ar y blaen wedi 10 munud. Oedd hi'n gic rydd dda. Y bel yn adlamu Jordan Williams a'r peniad yn curo'r golwr. Holden, allan yr asgell. Y croesiad at y canol. Mae Williams yno, mae'r peniad yn taro'r trawst. Ond dyw hi ddim yn cael ei chaniatáu. Mae Williams yn gandryll. Gwthiad dwi'n meddwl. Allan gweld fawr arall o'i le. Bodenham, y bas letraws. Tu ôl i'r cefnwr. Williams yn croesi. Y peniad, gol dda gan y Seintiau. Mi oedd na wiriad o'n Wilson yn hawlio honna. Yn slic allan i'r asgell. Gwiriad anffodus oddi ar Cronin. Brobl. Cyffyrddiad cyntaf godido gan Ryan Brobl. Y bas ar draws. A Wilson yno a bron a hawlio'i ail gol. Na chi safon gan Ryan Brobl. Ond yw Llanelli heb guro'r Seintiau ers 2011. Maen nhw wedi colli'r meddiant yn ei cwrt Cosby hunain. Mae Wilson yn ergydiog, mae'n taro'r postyn. Mae Llanelli'n wynebu talcen caled fel ag y mahi. Gobryn allan o fforddio ildio'r meddiant yn y safleoedd yna. Wilson mor agos. Unesu at hanner amser. Holden yn ffodus i chael, does a ddim cam sefyll. Jordan Williams i mewn, Wilson yn y canol. Williams yn bwyllog. Mae'r ergyd yn syth at y golwr ar y postyn agosa. Mae'r Seintiau yn bygwth. Y gig gornel. At y canol, mae Bodenham yno. A mae Jack Bodenham wedi gwneud un dair. 2 funud mewn i'r ail hanner. Gol gyntaf Jack Bodenham y tymor hwn. Brobl a Holden drosti. Brobl! Do honna ddim yn bell. Oedd y golwr yn stond. Clac. Yr eilydd. Allan yr asgell. Ac yno mae Ryan Brobl sydd wedi bod ar dan. Heddiw mae'r bel yn cael ei gwiro i gefn y rhwyd. Ond mi oedd na gam sefyll. Brobl yn torri tu fewn. A gwiriad oddi ar Jordan Williams. Yn golygu nad yw'r gol yn cael ei chaniatáu. Bodenham ag erwe o'i flaen. Williams. Pas hyfryd drwodd. Wilson yn rhwydo. Mae'n beder. A phedwaredd gol y Gwyddel yn y gynghrair y tymor hwn. Symudiad hyfryd. Bodenham, Williams a Wilson. Y Seintiau ar ei gorau. Lloyd yn ôl at y capten Hopkins. Yn siapio i ergydio ac oedd angen arbediad hefyd. Nathan Shepherd i dathlu benblwydd yr wythnos yma. Heb gael gormod o gacen penblwydd chwaith. Oedd yn ddigon chwymwth i arbed honna. 7 munud o'r gêm yn weddill. Y gig gornel a Danny Davies sy'n penio'r bumed i'r Seintiau. I gol gynta ers mis Mawrth. A pan ydych chi'n colli o beder i ddim yn erbyn y pencampwyr, allwch chi ddim amddiffyn cicio cornel fel yna. Charles, yr eilydd. Dyma Jeffries. Yr asgellwr ifanc yn sgipio heibio 1. Mae'n dal i fynd heibio 2. At y canol. A Parsons sydd wedi rhoi honna drwy rwyd i hun. Dyw e heb fod ar y maes am yn hir. A dyna groniclo pnawn anodd iawn arall i Llanelli. 6 i ddim.